Herkese merhaba. Kilo vermek, sağlıklı beslenmek ve zararlı toksinlerden kurtulmanın en iyi yolu bildiğimiz gibi su içmektir. Günde 2 litre su içmek en sağlıklısıdır. Ancak suyu sade olarak içmek zorunda değilsiniz. Suyunuza tat vermek, toksinlerden kurtulmak, metabolizma hızlandırmak, yağ yakmak ve iştah kapatmak için bu tarifimiz idealdir. Malzemelerimiz 1 litre sıcak su, 1 tane maden suyu, 1 adet dilimlenmiş elma, 10-15 yaprak kadar taze nane, 2 veya 3 dilim limon, 1 adet çubuk tarçın. İşlemlerimize başlayalım. Öncelikle elmalarımızı şişemize koyuyoruz. Daha sonra limonlarımızı ekliyoruz. Nane yapraklarımız. Bir adet çubuk tarçın ve sade maden suyu. Üzerine kaynamış suyumuzu ilave ediyoruz. Evet, tarifimiz bu kadar kolay. Ağzını kapatarak 10 dakika dinlendirmemiz yeterli olacaktır. İsterseniz sıcak olarak da içebilirsiniz çay gibi veya soğutarak soğuk çay, ice tea şeklinde de içebilirsiniz. Günlük olarak taze yapmanızı öneririm. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.